Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paganay ron na so da kapakada ko manga pagari ami ko manga magister. Iyan, so di Baba Ure. Sabap oto ko kami siran. So festival a university na amay ka Salasa. Na paspas imanto a di mi di kandi-decorate. Kabaya bagi ko kami na mona niyo a kaptan na piyakataw kami niyo, na imanto na da kami niyo pakataw. Na sabap ko mano kami miyakadakl a katawan a miyakaligilig kami imanto na matitisi, mas miyasosorot so oras iyan. Ito i sabap a da niyan ron mapakitokawi. Wait, na da alam so mapaparo a pakasalar kami ron mamisita sa miyaka niyo ron. Na katawan tano a pd oto sa pagridan. So kadakl a pamisita ron, ino miyaw na miyakasosita tano sa ikasiyaw tano. Na isa minitaban tano na oto a kiyasuportaan iyo kami sa kapamisita niyo kami ron. Imanto na isa kami mambo i inam iran. Oriyan oto na giyangkaya miyaaloy a manga kaka tano a pantag sa aya kalilintod tano, kapmomosawira. Na miyakapaypay ini na galbk, na di bo labo giyangkaya kiyapikira on a giyangkaya manga lolot tano sa, so manga loks tano na aya kabasa iran bo ini na tolak na kandoray. Panolak sa bala, tig o manga loks. Kiyatosan akn a adn a miyabatiya akn a totol a kalomiyatiya, kiyabatiya ko. Di akn maamad o pd ko manga totol o manga Israiliyat, ogaid na so nggalangilay a pkhakowaan sa pangoyat, so manga ulama na tig iran a pkhapakay a pphanothol so lalagid oto a totol. Sii kon ko masa o Nabiyullah Daud alayhis salam. Na miyakaisa na di siran khariyala o so manga pagtaw niyan. Aya kon oto a sabap na adn ko isa kiran a kawingn. Kawingn so isa kiran na di siran khariyala, di siran mag-enjoy a tig tano. Celebrate siran. O kon a di sagad so malakal maut ko Nabiyullah Daud. Tig iyan kon a ino ka misosinga, hay Nabiyullah Daud. Tig iyan kon a somisinga kami aki, mapipiya a ginawa mi. Ka giyangkaya isa rkami na mapita na kawingn. Na pphakailay ami ron a mapipiya a ginawa mi ko kapipiya a ginawa niyan. Sabap ko kapakakowa niyan sa darodopa iyan. Tig kon o Nabiyullah Daud a ino kano sisinga. Ka ba niyo katawi i mapnggolawla i agi ini mapita. Tig kon o malakal maut. Na tig kon o Nabiyullah Daud a angkaino ka antonaa i mapnggolawla. Na tig iyan a mapita man mambo so oras niyan di a kakoiya ko sa niyawa. Na miyataktak kon a giya pamikiran o Nabiyullah Daud. Miyakiyasambian so kapipiya a ginawa sa antonaa ini na di mapipiya a ginawa niyan. Kaporingan a giyangkaya mapipiya a ginawa niyan, tagin i ba mapita na khagaan sa niyawa. So kagaan o totol kagiya kon ko mapita, iniraot sa miyakawing angkaya pagari iran. Taman sa iniraot sa pira gawii, na da bo kadai sa niyawa. Iniraot sa pipira olan, miyalanggay so masa na da dn kadai sa niyawa. Okom koman a kisagad ko roman so malakal maut. Na aya pman a somisinga na so Nabiyullah Daud. Tig kon o malakal maut a ino ka pman a isisinga Nabiyullah Daud. Tig iyan kon a ba ari di bnar a apiya ska a malakal maut, pngowa sa niyawa, na miyakasowa ka pn sa blaw. Tig iyan a angkaino. Na tig iyan a ba ngka di khatoon sii ko miyakapipira dn i olan imanto. A somiyagad ka rkami a di kami khariyala, na tig ka so isa rkami a sabap a di mi khariyalaan na tarimaan o Allah. Ogaid na katii a iniraot sa miyatiya olog na di bo tarimaa o Allah, miyakasowa ka pn sa ndg. Tig iyan a angkaino ka ba ngka katawi i miyaolaola. A tig iyan a antonaa pman i miyaolaola. Na tig iyan a aya maana a miyaolaola na so pagari ngka a manga roma a kawingn sangkoto a oras na adn a sawat iyan a dirham. Na giyangkaya tig iyan a sawat iyan a dirham na miyabaloy a mahar iyan, btang iyan so nem lado. Na aya tig iyan a waraan a mahar na pd oto sa kasadka. Ka kagiya inibgay ngka oto a pammbgayan ka ko darodopa, aya maana niyan na mipndarodopa ka. Na sii a tig iyan sangkoto a kiyabaloy niyan a mahar a so nem lado. Na liyamba iyan so pat lad sii ko sawati a pirak iyan a dirham a initilagan iyan ki karoma niyan ko oriyan o kakawing iran. Sii a tig iyan sangkoto a kiyakawing iran. Ba dn miyakaoma a makakakailangan sa panabang, odi na tabang. Na aya kon a miyapikir iyan giyoto. Na tig iyan a lbatan ko angkaya patlad sa salad a isidka ko sii sa giyangkaya makakakailangan. Na lambaan ko so aya maana niyan na tlo ragon ki darodopa akn. Giya tig iyan angkoto a salad a inisidka niyan. Na so dn so kiyailay on o manga malaikat sangkoto a kapiya niyan i ginawa. Na siran dn i tomiyaplay sa miyamangni siran sii ko Allah. Sa ya Allah, pangnin ami rka a di ngka tpda so kapipiya ginawa niyan, ka sabap sa maginawa siya giyanan. Na giyangkanan a salad a inisidka niyan, na baloy angka a saragon a sompat o idad iyan. Na miniyoman on a giya tig iyan, hay, na pila daw ko idad iyan a saragon. So na tig o malakal mawt sa kiyailay ako ron sa miyamangni so manga malaikat na pagipinta ako. Piyamangni akn mambo ko Allah, giyangkanan a aya maana niyan na tlo lad a liyamba iyan ki karoma niyan na sadka pn oto. Ka ino niyan da bgan ka kagiya ba matay ako so pamilya niyan. Na pangnin ko rka, omanan ka on pn ya Allah. Sa mabaloy a pat ragon a pphagitongn iyan a idad iyan. Na so a tig iyan so kiyailay. Antonaa ini na kiyapamangni ami. Na so Allah na lbi a mala i timo. Sa giyanan piya na kiya tig iyan, hay Nabiyullah Daud. A so dn so katindg o pirak iyan a sawati, na aya pphagitongn a idad iyan giyanan imanto. Giyanan i so manga loks tano na bnar angkoto a katharo iran. A so ndalagid a aya kandori na pd a isa ko sompat sii sa giyangkoto a aya maana niyan. Na antonaa ini na panolak sa bala a tig tano. Aya bo a karikakikimpangan igira ko panarima o manga loks tano. Na igira na tinimo tano so sktano a totonganay. Na amay ka pmblablab a taw na tig tano a dowa ka san a giya sa mapipiya ginawa tano. So kon so lagid a aya kakandori. Na aya sabap a kinisapar on sa kadaklan ko manga ulama. Giyangkoto a kiyalayaman a adat a anda i kapmblablab na mindo a taw. Na kagiya di kon oto di mbaloy a lagid o ba oto bayad a giyangkoto a kiyakandori ka. Apiya kibayadan ka, mikandori ka na ipmangni ka niyan mambo. Na so kadaklan ko manga ulama na tig iran a di oto mapiya. Ka giyangkoto a kiyakandori ka, na giyoto dn i pangni. Sa so mapipikir ka, na insha Allah na imbgay rka o Allah. Giyoto i kandori tano igira ko manga ulama, tig iran a di tano dowa ka bid'ah anan. Na piyakabid'ah oto o manga ulama, i ba malalayon. Mbaloy a adat tano, man tano timotimo. Na di tano khaparo, di tano makapndowa. Oway, na kna a sala. Ay igira adn a oras a pkisala. Na di tano mamangni sii ko Allah. Sa pangni aya maana niyan na anda ba ini na oman i isa na ipmangni niyan so pd iyan sa ikapipiya a ginawa o aya maana niyan na pagari niyan sa giyangkaya inikalimod tano. Na pangnin tano ko Allah a tarimaan o Allah angkaya kiyapakakandori angkaya totonganay, aya mala na giyangkaya manga loks tano. Sangkaya pagari tano, ka kagiya so Allah na skaniyan i ndaid ko aya maana niyan na oripn iyan. Sa adn a pagposang o siya mababa a totol. Kagiya giya na kapmomosawira ini. A giyangkoto a kiyambitiyarai akn sii sa giyangkaya social media. Totol. Miyapanotol kon ko miyangaoona a masa. A sakataw a mama a miyakambayadan sa mala a bayadan. Miyakapagota. Na sii kon iniyan kambenog sa anda toon sa ibabayad iyan. Aya kon a miyasoba iyan a akal ka kagiya da a katoon iyan a kibayad iyan. Na mangotang. Motang pman paroman sa indibayad. Bagi-bagi niyan sangkaya kaotangan iyan. Miyotang kon sa 500 a dinar. 500 a dinar. Na kagiya makaotang sa 500 a dinar, inipamayad iyan ko langowan a kaotangan iyan. Mipasada siran ago so inotangan iyan ko di iyan di a kambayad iyan. Aya problema. Ba di mikiyaoma niyan so awid a akal. Taman sa miyaoma so masa a kapamayad iyan. Na da dn a miyatoon iyan a mipamayad iyan. So miyongkit pagari niyan a inotangan iyan sa tig iyan a mitoman, da kibayad akn. Tig iyan a kokom ta. So miyong siran kon ko kali a pangongoko. Na inizaan o kali, ino kay ini da makabayad? Na tig iyan a mitoman a da kibayad akn. Ana tig iyan a imanto na kakalaboso. Na tig kon angkoto a mama a miyangotang a kagiya kakalaboso ako. Na ba ko rka di mapangni. Adn ako ngka kiyapakabaling ka sa walay ka, adn ako makapangongodasan ko manga pamilya ko a kakalaboso ako. Opama ko sii rktano na ktkat ka kiyapamikiran iran, amay ka di ran katawan o antonaa i miyasowa ka. Tig kon o kali a andamanaya i kapakabaling ako rka. Amay ka di ka ako miyasowa. Antaa i makapnggarantor rka sa kasoy ka mapita? Di kon di mamimikiran angkoto a sakataw a mama o antaa on i mapakanggarantor iyan. Ana di kapikir iyan. Aya kon a miyatharo iyan na tig iyan a aya kiyagarantor akn na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa o di ako rka makaoma mapita, na saksii ngka a miyablag ako ko omat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyangkoto a kali na sabap ko katawi niyan ko kala i pahala o ngaran o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apiya giya bo a kapsalawati tano ron na mapakarani tano niyan ko kasorgaan tano. So kasalawati tano ron na tonaa ini, miyakawit iyan so salawat o manga malaikat. Na tiyarima iyan kon oto na miyalim sa walay angkoto a makaotang. Kagiya makaoma sa walay na piyanothol iyan i karoma niyan angkoto a toto. Tig kon i karoma niyan a di di ka bigangka sa logar o kali. Tig iyan a aya bo kiyapakabalingan iyan rakn na adn a miyakanggarantor rakn. Tig iyan a antaa oto i miyakanggarantor rka, na tig iyan a so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Piyanothol iyan on angkoto a toto. Ana so kon so kiyan'ga on i karoma niyan na kagiya malantas i pamikiran a babay. Tig iyan kon a, imanto na salawatan tano so Rasulullah. Ka aya tano dn panalamat sa kiyailaya tano ki ama iyo, kiyailaya tano ki giyangkoto a darodopa iyan opama. Na psalawat, psalawat siran kon sa taman sa ron siran piyanonorong. Sii kon ko katotoroga kiran, na pithataginp angkoto a mama so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A pitharo iyan on a hay mama, mapita, na song ka ko dato. Na batiya angka on so salam akn, oriyan iyan na tharoa ngka on a pitharo o Rasulullah a mbayadi ngka so otang akn. Tig kon o mama, andamanaya i kapagimbenaran iyan rakn? Na tig iyan a tharoa ngka on a dowa toos sa kabebenar o totol ka. Kagiya ko na mapita, na miyalalagoy ko dato. Sa tig iyan a ipsampay rka o Rasulullah so salam iyan. Raksa ptharoon iyan rka a mbayadan ka kon so otang akn. Iyan ta kon so dato. Apiya antaa on na ki makaoma rka o miraw rka a siyalam ko Rasulullah, mbayadi ngka so otang akn, na khabayadan ka pran. Tig iyan a dowa toos sa kabebenar angkaya katharo akn. Tig iyan a antonaa on, na tig iyan a isampay rka o Rasulullah a ska kon na aya dadabiyatan ka na oman dn kagagawii na di ka dn khaparo di ngka kasalawati so Rasulullah sa makasanggibo ngka kasalawati. Isa oto a toos. Ikadowa toos, na sii sangkaya polimposan a kagagawii, na siyalawatan ka kon so Rasulullah na di ngka, da ngka katanodi o miyatarotop antawaa ka da, na pagitokawan rka o Rasulullah a miyatarotop. So kon dn so kiyan'ga on angkoto a mama na miyatangkd sa ginawa, dato, na miyatangkd sa ginawa niyan a bnar angkaya pitharo niyan ini na miyakagoro kon. Na kominowa kon ko Baital Mal, pira ko manga Muslim, sa 500 a riyal, 500 a dinar, na tig iyan a katan, bayad ngka ko otang ka. Diyodo iyan so bobsan iyan ko pira kiyan a sarili na kominowa on sa 2005. A tig iyan a katan so ipphagintaw ngka. Sabap ko kiyatataginpn ka ko Rasulullah, kiyasalama ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabap ko aya maana niyan na barakat ka. Na minggagaan kon angkoto a mama a mapipiya ginawa niyan, ka song ko kali. Na aya niyan kon a kiyapakaoma ko kali, na so mambo so kali na tan di masosorot. Sa di niyan kaplalangkalangkawa sa kapakaoma angkoto a mama. Aya niyan on kon kiyailaya, na babalak niyan a di niyan pangangarkan a hay. Tig iyan pagari a pakapipiya angka ginawa ka. Mataan a giya tig iyan a tiyagoan o Allah sa kabarakat so aya maana niyan na kiyapalisaksi ka, kiyapaki-guarantor ka ko Rasulullah. Ka kagiya ko gagawii na pitataginpn akn so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a pitharo iyan rakn a o bayadi ngka so otang iyan ki oto na mataan a makatiyokop rka i pakasorga ka. Na katii aki tig iyan so 500 a imbayad ka ko otang ka. Da matiya na miyakasold pman so mootang. Ay, inotangan iyan. A lagid oto mambo a gaganggaan a di niyan pangangarkan sii ki oto a tig iyan a mataan a tiyagoan o Allah sa kabarakat a kiyapakinggarantor ka ko Rasulullah, ka kagiya ko gagawii na pitataginpn akn so Rasulullah a pitharo iyan rakn a o libriyan ka kiya ki oto so otang iyan rka. Na sambian ami rka sa aya maana niyan na alongan a maori. Sa imanto a tig iyan na libre dn a giyangkanan a aya maana niyan na otang ka. Sa inomanan akn pn sa 500. So otang iyan a 500. Na kiyabayadan iyan na pmbaling na makapagadimat sa aya maana niyan na 4000. Giyanan kon i bali a so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na igira lagid aya alongan a Jumaat. Na di tano pakadaklan a giyangkoto aya maana niyan na kapsalawati tano ron. Pamangnin tano sii ko Allah a so kababaloy tano a manga Muslim a aya apasa tano na so Allah, ka da dn a kapasang tano inonta bo so kapasang a imbgay rktano o Allah. Na aya mala na sii ko kapakaoma tano sa alongan a maori, na aya bo a pakalidas o pithamanan a malipds na sa ikalimo o Allah, masapaat o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa apiya sii bo kiyatawi sa giyangka mapontok a minimosawir ami sii sa giyangkaya kiyapakatindg tano, pangnin ami sii ko Allah, palapalaya tano mapipiya, pakambarakatan rktano o Allah giyangkaya kiyapakatotol tano sangkaya darpa, katatago tano sii sa giyangkaya darpa a pakambarakatan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.